וידבר אדוני על משה אחרי מות שני בני אהרן וקרבותם לפני אדוני ויומותו ויאמר אדוני על משה דבר על אהרן אחיך ועל יואב וכל עת על הקדש מבית הפורחת על פני הכפרת אשר על הורן ולא יומות באונון אירועה על הכפרת בזאת ובאהרון על הקדש בחרבת בוקור החדות ואייל לעולה כתונת בתקדש ילבוש ומכנס בת יהיו על בשורה ואבנת בת יחקר מעבדת ישנוק בלבי קדש הם ברוח השמיים אז בשורות ולבשות ומאלת עדת בני ישראל תיקח כאני שעיר אלדים החפות ואייל אחוד לעולות ויקריב אהרות אכבר החפות אשר לא חיפר בעד עד ביתות ולוקח השני הסעירים והעמיד אותו בני אדוני פתח אוהל מועד ונותן אהרן על שני הסעירים כרולות כרול אחד ידע אדוני וכרול אחד ידע על עודד והגריב אהרן על הסעיר על הסעיר אשר עולו עולו על כרול אל אדוני ועשהו חטות השעיר אשר עולה עונו הגרול תעזוזל יום עד חי בני אדוני להפר עולו נשלח אותו תעזוזל המדבורו והגריב אהרון אסברה חטות אשר לא מכפר בעד ועל ביתו משוחק אסברה חטות אשר לא ולא כחמלו המחקות כחל אש מעל המזבח לפני אדוני ומלא חמנו כתור הסמי בדקו והביא מפל לפורחת ונוסד אחת כתורת על הואש לפני אדוני וחיסו ענן הכתורת על הכפורת אשר על הועדו ולא ימות ולוקח את דם הפור וזדוק המועה על פני הכפרת גדמות ולפני הכפרת נתשב הפעמים מן הדם בזבועה ושוחק הסעירה הזאת אשר לעוב והביא הדומה על מבית הפורחת ועושו הדומה כאשר עושו לדם הפור והזדוזה על הכפרת ולפני הכפרת וכפר על הקדש דומה בני ישראל ומפשעי המלך והחטוזות וכן יעשה לאהל מועד השוכן איתו הזוג ומאזות וכל אודות וגהיה לאהל מועד ובאה לחפר בקדש אבסזות וכפר בעדות ועדותות ומעד כל גהל ישראל ויוסף על המזבח אשר לבני אדוני וכפר עולו ולוקח את הפור ואת הסעיר ונוחק על גרמות המזבח שובים וזוהר מן הדוב ואסבוע שאבה פעמים וביהרו וקדשו תוכת בני ישראל וכלו יכפר את הקדש ואסבוע המועד ואלהב נתבייה והגריב על סעיר החוי ושומח אהרן אשר יודו על ראש הסעיר החג והתוודו עולו
ישראל, ואזכור בשניהם לכל חזות ונוסף אזם. על ראש השעיר ושילח ביד איש עדי המדברה, ונוסף שעיר עולם כל עוון אזם על ארץ ידרה, ושילח על השעיר במדבר ובו אהרן על אהם מעד, ובו שעת על בגדי המבד אשר לובש בבאה על הקדש, והנה חמישות ברו חסד בשור ובמים במוק בקודש, ולובש על בגודו ויוסה ועשו אז אלוך ואז אלה וכיפר בעדה ובעדה. יגדיר המדבחו והמה של יחס סוער לעזוזל, יחפש בגודו ורוחס בשור במויים, ואחריכן הובא על המחנה ואת פרע חדות ואת צעיר החדות אשר הובא דומו יחפר בקדש, יוסיף על מיחוס למחנה ושור הובא אש אחרו תום בשורו ותרשום ושורף אותו, יחפש בבודו ורוחס בשור בבויים, ואחריכן הובל המחנה והוא יהור לוחם וחוקת עולם לחודש השביעי, ועוזר לחודש תענו את רצותך, וכל מלוך ותעשו ואזרח ואג'ר אג'ור וחכם, כי ביום הזה יחפר עליכם לדהרתם ניקון חדותיכם לבני אדוני תתחורו, יחדל שבוהם הילוכם ועניתם את רצותיכם וחוקת עולם, וכיפר הכהן אשר ימשך אותו ואשר ימלא את יוחדו, לכן תחת אוביו ולובש את כדי הפות כדי הקדש, וכיפר את נקדש הקדש ואת אוהל מועד ואת המקבייה יחפר, ועל הכהנים ועל כל עמד בהול יחפר, והוא ירוב לדרופם לחוקת עולם לחפר על בני ישראל ככל חוקתם אחד ושונו, ויעש תאשת בו אנוי למשל, וידתר אנוי על משל למר תפר על אהרון ועל בונו ועל כל בני ישראל, ואומר לו עליהם להדובר אשר סבו אדוני למר איש איש מבית ישראל אשר ישחק לרעך עשב ועד למחנה, ואשר ישחק מחוז למחנה ועל פתח אוהל מועד, והביאו להגריב מורבון לאדוני לבני משכן אדוני, לא יהיה חושב לא אישהו תום שובו רק או אישהו מקרב עדנון, למען אשר יובעו בני ישראל אז תלחייהם אשר הם דובחים על פני הסודה, והביאו לאדוני על פתח אוהל מועד על הכהן, ודובחו תלחי שלום לאדוני אדום ודורק הכהן אדום על מזבח אדוני, הבא אוהל מועד יגדיר החלב ריח ניהו אדוני, ולא יזבחו עוד הדבחיהם השעירים אשר עדונים אחריהם, כל חלום יתד לוהם נדר אדום, ועליהם תאמר איש איש בית ישראל من هكت أشر يغبر بسفر أشر جاء على عرض الضباح فألفاتح أهل معد ويقي أنه لا عصد أهل أدنوي ونخرات وإشاه من عطو وإيش إيش تبث إسرائيل ومن هكت أشر بسفر أشر يغبر كل دار ونوثت بوري
വനോഷത്തി പോനായി അന്നാഹോ വികാരോഷമാർ അനേലോഹം അർഹം അർണഭം ഏത്വമു അന്നാഹ്യഹ്ഫേനോ മാർത്തി ഇവനേ ഇസ്രോയേൽ כל בושר לא דחלו, אינם כל בושר דומהי, כל אוכלו קורת, אוכל נמש, אשר תאכל נבלו, דרבו, או אדרח, ומגר, וכתפש בבודו, ורוחת במים, ודומה על הערב, ודוהר, ואם לא יחפש, שורה לא ירחוס, ונוסה, אבונה, וידבר אדוני אל משה לאמר, דבר אל בני ישראל, ואמרתו אליה, אני אדוני אלוהיך, כמה עשה ארץ ישראל, אשר ישבת פה לא תעשו, וכמה עשה ארץ כנען, אשר אני בבית חמשו אמור ועשו, ושוקדותיה לא דלכו, אז משבו בית עשו, ואז שוקדותי תשמרו, לא לחד פוהה, אני אלנוי אלוהיך, ושמרתם, ושמרתם את חוקותיי, ואת משפוטיי, אשר יעשה אתם, אדם וחי בהם, אני אדוני, איש איש, על כל שאר בשורו, לא תקרבו לבלות ארוות, אני אדוני, ארוות אביך, וארוות אמך, לא תגלה, אמך היא, לא תגלה ארוותו, ها امير لما لا
ولا تحلل أجيم ألوها أخو أريد أبناي فأد الظهور تشكب تشكب إشو عبو هيك تفضل بهما تتجه ابتخو تضم أبا إشو تزا عمد تبني بهما تربع تابلو الزيت طمو بخل إلا دي بخل إلا نتبو هالجايب أجر أني وشلي ببني خام بدي دمو راس وأفقد عنونا بدي راس أزيو شباها وشمر تمتا وشمر تمتا الحق ذاي ما تشبو ضاي ولا تعسو بكل التعبت هو إلا هو أدروح وهجي الجر نسوخ كي أكل التعب الضوئل عشوان شهو راس أشر تفني خان وتدمو راس ولذو فيه راس أدخان وضم أخم ذو كأشر قوة الهجوي أشر تفني خان كي كل أشر يا أساء بكل هالتعب وإلا ونخرزو أنه جثو عسد بكارب أمام وش مرتمز بك مرتي لبلتي قصد نحب هالتعب أشرنا عسود ابن خاب ولوثي الطمعو بهن أني أذنوي أله خاب مرتمز مجمرتي لبلتي أسود نحفظ التعب أشرنا أسود ابن خام ولوثي طمعه بهم أني أذنوي أله خام غروف الشير نهن ابترى غروف أذنوي لعلا ومن ومن يمرق أذنوي لعلا ومن ومن فإذا رأيت جي أمتي فروشات أحرمات